Канмалли кунсенче Шупашкарта пурӑнакансем йӳнӗрех хакпа паха апат-ҫимӗҫ туянма пултараҫҫӗ. Тавар туса кӑларакансен кунӗ ял хуҫалӑх ярмӑркки кӑҫал иккӗмӗш хут иртет. Хулара пурӑнакансен апат-ҫимӗҫе лавккаринчен йӳнӗрех хакпа туянма май пур. Предпринимательсене вара тавар сутма меллӗ вырӑн йӗркелесе панӑ. Ҫак тӗллевпе Чӑваш Енӗн тӗп хулинче тавар туса кӑларакансен кунӗ ятпа ятарлӑ ярмӑрккӑсем ирттереҫҫӗ. Хальхинче вӑл Шупашкар суту-илӳ центрӗ умӗнче пулчӗ. Ку ярмӑркка хулара май уйӑхӗччен ӗҫлет. Ку ярмӑрккӑра Чӑваш Республикинчи самые лучшие производительсем кунта килсе бесплатно вӗсенчен вырӑн укҫи илмесӗр вӗсем сутма пултараҫҫӗ. Вӗсем ҫакӑнта килнӗ сутакансем вӗсем хӑйсем ӳстереҫҫӗ, хӑйсем перерабатывать тӑваҫҫӗ и сӳтеҫ, сутаҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа цены те йӳнӗрех пулмалла. Эпир вӗсенчен ыйтатпӑр цены 20-30 процент йӳнӗрех пултӑр тесе. Предпринимательсем кунта тӗрлӗ продукци илсе тухнӑ. Аш-какай, пулӑ, пахча ҫимӗҫ, ҫӑкӑр-пӗремӗк, пыл, мӑйӑр. Экономикӑра лару-тӑру йывӑр пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Хулара пурӑнакансем ҫакӑн йышши ярмӑрккӑсем пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет теҫҫӗ. Шултрине 12-пе сутатпӑр, семенни 20. Пире предпринимательсене ҫакӑн пек условисем туса пани питӗ лайӑх сутмашкӑн. Кӗркунне те, ҫуркунне те ҫавӑн пек тусассӑн питӗ лайӑхчӗ. Пӗрремӗш вӑл курма, это кам мӗн тутать, мӗнле пирӗн чӑвашра мӗн туса илеҫҫӗ, ҫавна. Хӑшӗ йӳнӗрех, хӑшӗ хаклӑрах. Вӑл халь пыл илмелле пӑхса ҫӳрем, пӗр ҫӗрте те халь пыл сутаҫҫӗ. Апла пулсан кунта йӳнӗрех, апла-и? Йӳнӗрех лайӑх, тути те лайӑх. Ҫитес вӑхӑтра хулари ҫӗнӗ микрорайонсенче те ял хуҫалӑх ярмӑрккисем ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ака ӗҫӗсем ҫывхарнӑ май вӑрлӑх, хунавсем те сутлӑха тухӗҫ.